Пуҫлӑхсен тимсӗрлӗхне тата явапсӑрлӑхне пула Пӗлӳ кунӗнче савӑнӑҫлӑ шӑнкӑрав янӑраман. Ҫакӑн пек йывӑрлӑха 800 ытла ача вӗренекен Вӑрнарти пӗрремӗш вӑтам шкулта кӗрсе ӳкнӗ. Унта палӑртнӑ тӗле тӗп юсав вӗҫлеменнипе вӗренӳ ҫулне кирлӗ пек пуҫлайман. Ҫавна май Вӑрнара васкавлӑ правительство комиссийӗ пырса ҫитрӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнчи лару-тӑрӑва республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пушарпа танлаштарчӗ. Вӑрнарти пӗрремӗш шкул хӑй пурнӑҫӗпе пурӑнать. Ыттисенче ачасем виҫҫӗмӗш кун ӑс пухнӑ вӑхӑтра кунта вӗренекенсен шӑв-шавӗ пирки ӗмӗтленеҫҫӗ кӑна. Чӑн та, пуҫламӑш классем валли унчченхи шкулӑн кивӗ ҫуртӗнче вӗренме майсем тунӑ. Вӑтам тата аслӑ классен вара инҫет мелпе ҫырлахма тивет. Хӑҫанччен ку ыйтӑва хальлӗхе татӑклӑ калаймаҫҫӗ. Пирӗн шкул икӗ зданинчен тӑрать. Пӗрремӗшӗ вӑл ак ҫак ҫӗн пӳрчӗ, виҫ этажли. Тепри пур пирӗн пӗрремӗш этажли, унта яланах вӗреннӗ кӗҫӗн класс ачисем. Халӗ те вӗсем ҫав пӳртрех, ҫав зданинчех вӗренме пуҫлаҫҫӗ. Унта вӗсене валли меллӗ условисем туса панӑ. Гигиена енчен те, санитари енчен те веҫех йӗркеллӗ. Вӗсем вӗри апат та ҫиме пултараҫҫӗ. Вӗри апатне эпир договорпа ҫул урлӑ ҫул урлӑ ларакан техникумра ҫитеретпӗр. Регион ертӳҫи шкула кӗрсенех ҫитменлӗхсем асӑрхарӗ. Ку таранччен тунӑ ӗҫсемпе питӗ кӑмӑлсӑр пулчӗ. Графикпе килӗшӳллӗн объекта ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче хута ямалла пулнӑ. Шкулта вара палӑртнӑ ӗҫсен ҫуррине те туман. Чылай пӳлӗмре кирпӗч ванчӑкӗсем купаланса выртаҫҫӗ, теприсене сӗтел-пуканпа тултарса лартнӑ. Библиотекӑри кӗнекесем те сапаланчӑк. Палӑртмалла, юсав валли 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫакӑнта вырӑнти ӗҫлекенсем глава администрацийӗнчен пуҫласа шкул директорӗ таранччен хӑйӗн ӗҫӗсене йӗркеллӗ туса пыманни палӑрса тӑрать. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗсене йӗркеллӗ туса пыманни пирки, паллах, ҫак ӗҫе тытӑннӑ подрядчик, строительнӑй организацийӗ те ҫак ӗҫе юхӑнтарса янӑ. Юхӑнтарса янӑ кӑна мар, хальччен тунӑ ӗҫӗсене те, шел пулин те, лайӑх шайра туса пыман. Лару-тӑру йывӑр пулнине кура ку объекта малашне республикӑри пӗрлӗхлӗ заказчик служби хӑй асӑрхаса тӑрӗ. Унпа пӗрлех ӗҫ мӗнле пынине строительство министерстви тимлӗ. Юсава уйӑхра пӗтерес тесен хушма подрядчиксене явӑҫтарма тивет. Олег Николаев ку ҫивӗч ыйтӑва татса пама ӗҫе кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме тӗллев лартрӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫирӗплетнӗ вӗренӳ стандарчӗсене пӑхӑнасси тӗп вырӑнта пулмалла терӗ. Айӑплисен вара явап тытмалла. Эп хам енчен Леонид Григорьевича сӗнтӗм ӗнтӗ, енчен те ӗҫлес килмест пулсассӑн Леонид Григорьевич вырӑна пушатӑр тесе, мӗншӗн тесен ку, шел пулин те, пӗрремӗш тӗслӗх мар ҫак Вӑрнар районӗнче. Вӑрнар администрацийӗн пуҫлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйту паян район депутачӗсен пухӑвӗн ларӑвӗнче уҫӑмланмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Николай Скворцов.